بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь рогӀера 242-гӀа суннат хир ду вай. Иза سنة حفظ عشر آيات من الكهف. ПӀераскан дийнахь вай хьастагӀа хьехийра иза. Суннатех долуш Суратул Кахф дешар. Къуръанана нисса юккъера сурат ду иза. ТӀаккха оцу суратех дуьххьарлера долуш долу 10 аят дуй. И 10 аята дагахь Ӏамадарех лаьцна хьахдогӀу. ДӀадолочу хенахь шайх РагӀибас боху, и фитнату Даджал, тӀаьхьара заман чохь и вогӀур ву аьлла волуш волу и Даджал вуй, нохчо Даджал олу цунах, делахь нийса олуш волча Даджал ву иза. Шеца тӀех сов харцо дукха хир йолуш волу стаг ву-кх иза. من أعظم الفتن التي ستمر بالأرض боху. Иза уггар дуьнен чохь хир долуш долу питнашех уггар доккханиг ду и боху. بل جعلها رسول الله صلى الله عليه وسلم مساوية боху, أو أشد من فتنة الإنسان في قبره. Ткъа цул совнаха Пайхамар, алейхиссалату вассалам, и питана тардинера хьуна боху. Я кхин сов ду хьуна аьлла билгалдира иза, адамана каш чохь хир долуш долу питана дуй. Оцул. فعن أسماء رضي الله عنها قالت. Оцу Асмаас аьлла, Дела реза хуьлда цунна, قال النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхамар аьлла аьлла хьадалош, оцу хьадисехь дара хьуна боху, فأوحي إلي. Элчано аьллачунах ду хӀара, тӀаккха шена вахьи дира, أنكم تفتنون في قبوركم. Шу Дала питане лоцур ду шайн кешнаш чохь, مثل أو قريب аьлла. И питана тера хир ду, я герга хир ду иза, لا أدري أي ذلك قالت أسماء. Шена ца хаьа, оцу Асмаас аьллачунах цара шиннах муьлхарг дара. И санна дара те и, я цуьнан герга долуш дара те аьлла, من فتنة المسيح الدجال. Масихьу Даджал питанций шу зер санна, шу зуьйр ду шуна шайн кешнаш чохь, стаг дӀавоьллинчул тӀаьхьа. Оцу каш чохь цуьнан хир долу питана, и зер, цуьнан тӀехӀотталур йолу и хало, и мел хала хир ю хьуна аьлчи, хир ю иза оцу Масихьу Даджал питана санна, я цуьнан герга йолуш санна аьлла. Ай, оцу каш чохь хир долу питанел чӀогӀа питана хила герга долуш ду. И Масихьу Даджал адамаш юкъе варций. وذلك боху, и хӀунда хьуна билгалдоккху тӀаккха. أن الفتنة بالدجال боху. Оцу Даджалций хир долуш долу питана дуй, цуьнций хьо зера, оцо хьо озор ву хьуна боху. Билггал долуш долу керстаналли чу. ХӀунда аьлча, ша Дела ву бохуш кхайкхор дерг ма вай иза Даджал. ТӀаккха оцо гойтуш долу хӀуманашех Ӏеха а велла, и Дела ву аьлла къобал а дина цуьнан тӀаьхьаваьзнарг вуй. Иза кхоьллина волу Делаций инкарло а йина, цуьнца керстаналла а дина оцу Даджалан тӀаьхьаваьзна, оцу тӀаьхьавазарций керстаналли чу вежа хир ву и боху. Оцо بدوره шен рогӀаллехь и керстаналли чу хьо вожаро хьуна дийр дерг хӀун ду боху. Цо шен тӀаьххье хьо, إلى الخلود الأبدي боху في جهنم. ЖоьжахӀатен чу озор ву хьо боху. Даиманна хир долуш долу Ӏазапе. Цундела бусулба стагана оцу каш чохь хир долчул а, и санна чӀогӀа и ца хилахь, цул чӀогӀа хилла питана хир долуш ду и Масихьу Даджалах дерг боху. ومن هنا, кхузара дӀа муъмин волчу стагана тӀехь ду хьуна боху. أن يستعد لمثل هذه الفتنة الشديدة. И санна гӀуно чӀогӀа долуш долу питанан дуьхьала шен кечам цо бар хӀора бусулба стагана тӀехь ду хьуна боху. Нагахь и Даджал гур болчарах и нислахь, и дийна волуш, и бусулба стаг дийна волуш, и Даджал гуча а ваьлла, я цуьнан дуьхьал и нагахь нислахь, тӀаккха цуьнан и кечам гӀуно чӀогӀа оьшур болуш бу хьуна боху. ومن وسائل боху هذا الاستعداد. Оцуьнан дуьхьал кечам барех ду хьуна боху, оцуьнан дуьхьал хьо нисвелча, оцуьнан питанех хьо Ӏеха ца вала долу бахьанашех хӀун дара хьуна аьлча, حفظ الآيات العشر الأولى боху, من سورة الكهف. Оцу Суратул Кахф хьалхара долуш долу 10 аят дуй, بسم الله الرحمن الرحيم олуш дӀадолало иза, الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا бохуш, и 10-гӀа аят тӀе кхаччалц Ӏамо дезаш ду уьш. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا бохуш долу аят тӀе кхаччалца, и 10 аят уьш дукха а дац, Ӏамада муьлххачу бусулба стагана хала хир долуш цу аяташ дац уьш. Ткъа хӀора пӀераскан денахь и доьшуш хилча, тӀаккха цхьана шарахь хӀетте-ветте дагахь Ӏемар долуш аяташ ду уьш. فإنها боху, ахь и аяташ Ӏамадахь, تعصم من فتنة الدجال. И 10 аят ахь Ӏама а дина хилча, хьан дагахь уьш хилча, уьш ахь дешарций хьо оцу Масихьу Даджал питанах Дала хьо ларвийр ву хьуна боху. Ткъа Абу Дардаъас дийцина хьадис даладо кхо, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, элчано элира аьлла: من حفظ عشر آيات من أول سورة الكهف عصم من الدجال, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. 10 аят Ӏамийна верг мила велахь, оцу Суратул Кахфан хьалхара долуш долу 10 аят Ӏамийнарг, عصم, иза ларвийр ву, хьан ларвийр ву, Дала ларвийр волуш ву иза. من الدجال, оцу Даджалех. Кхечу риваятехь деана, من آخر الكهف аьлла деана. Суратул Кахфан тӀехьара 10 аят Ӏамадар аьлла хьахийна а ду. Цундела и хьалхара 10 хӀетте-ветте ду, тӀехьара 10 цо Ӏамадахь, иза гуттар а тоьлуш хир ду цуьнан. ТӀаккха Ӏеламнаха хилпало хилира боху, في الحكمة من هذه الآيات تحديدا تعصم من الدجال. Оцу Даджалах ларвийр волуш именно и 10 аят хӀунда ду те аьлла, Ӏеламнаха цхьацца шайн дина талларш ду цуьнан. ТӀаккха, ولكن يحتمل боху. Хууш верг-м Дела ву цунах лууш дерг хӀун ду? И 10 аят хилар билгало хӀун ю те аьлла, цунах хууш дерг Дела ву, делахь يحتمل боху. Хила тарлуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, и Суратул Кахф дуьххьарлера аяташкахь хьахийна ду боху. Пайхамаралла тӀаккха, ذكرت أمر إنذار من ادعى البنوة لله عز وجل. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала цуьнан кӀант ву бохуш беш болу кхайкхам буй, оцу кхайкхамах ларвар доьхуш аят дара боху билгалдина. ومن ثم, цул тӀаьхьа цуьнций доьзна ادعى الألوهية لغير الله. И Дела воцург кхин Дела ву бохуш беш болу кхайкхам буй, оцунах хьо вухатухуш хьахош цига деана долу дела. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. Ткъа цо аятехь деанарг ду хӀара. وينذر, цо кхерам таса, الذين قالوا, аьлла хилларш, اتخذ الله ولدا, АллахӀ Дала шена доьзал ма лецира бохуш болу нахана кхерам таса. ونعلم боху, вайна хаа ма хаьа, أن الدجال سيدعي الألوهية. Оцу Даджало ша Дела ву бохуша кхайкхор дуй хаьа вайна боху. Цундела جاءت المشابهة. Оцу Даджало шен Делалла кхайкхор долу дела, хӀокхахь дуьхьал оцу Дела воцург кхин Дела лацарх вухатухуш кхерам тосуш деана долу дела оцу аяташкахь, оцунна хӀокхунна юккъахь тардалар дара хьуна боху. Цундела и аяташ хаьржина хилар хила тарлуш ду цигахь боху. Иштта, оцу и дуьххьара доьшуш долу оцу аяташ юккъахь кхин хӀун деана хьуна аьлчи, إذ أوى الفتية аьлла, тӀаьххьарлера 10-гӀа аятехь хьахийра-кх вай, إذ أوى الفتية إلى الكهف. И цхьа кегий нах хьахош деана дийцар ду-кх цигахь, оцу Суратул Кахф чохь, хьалха дӀаяхана хилла йолу заман чохь и исторически и хан мича хенахь дӀахьуш ю хьуна аьлчи, хӀара вай хӀинца карахь йолуш йолу эра юй, оцу эрана кхоалгӀа бӀешар чохь, къаьстина, и цхьа Дикъянос бохуша, цхьа хьаькам хилла, Римский импери йолу заман чохь, гӀазкхаша Траян Деций олуш ву иза. Полководец хилла а волуш император хӀоьттина, ши шо герга хан бен ца яьлла цуьнан паччахь волуш, цу цхьанахь тӀам тӀе баханчохь, говран тӀера чу а воьжна, болоти чохь буха а вахана, велла а ву иза. И стаг а хьаькам волу заман чохь нисделла ду и хьал. ТӀаккха Римский импери, вай ма-хаъара, язычество хилла церан дин. Делий дуккха а хилла церан массо а кепара болуш. ТӀаккха цхьа Дела бохург цара аьттехьа юххе дуьтуш ца хилла. И волу заман чохь, и Дикъиянос волу заман чохь, и хилла меттиг хьокъехь терхьан Ӏилманчийн хилла гӀехь хилафло ю. Делахь хӀинцалера Иордани йолу меттиг ю те иза, ле дуьйхьна Туркойн махкахь йолуш йолу и цхьа меттиг ю те аьлла къовсам хилла цигахь. Оцу шахьар чохь и император ваъ волчу меттехь дуьйхьна цхьа кегий нах а, и делий дуккха а бу бохуш болчу нахана юккъехь, и цхьа кегий нах бевлла, Дела цхьаъ ву бохуш. ТӀаккха оцунна тӀе уьш кхачар цигахь муфассирунаш дуьйхьна кеп-кепара хьелаш ду дуьйцуш, коьртаниг хӀун ду аьлча, и Дела цхьаъ веш кегий нах бевлла, оцу кегийчу наха тӀаккха шайна юккъалахь, вовшахлахь дуьйхьна дага а буьйлуш, и делий дуккха а бу бохуш долу дин нийса ца хилар цара хьеха а деш, тӀаккха шайн ницкъ кхочу барамехь нах кхето гӀерташ, кӀез-кӀезиг олуш, хьехамаш беш хилла цара. Мохь бетташ церан и дуьйцийла ца хилла, хӀунда аьлча долуш долу хьоло царна магуьйтур долу ца хилла дера. Делахь нехан меттанаш хьалха юкъахь даьӀахк йоцуш болу дера, церан хабар аьххаре а эцна Дикъиянос бохуш волу паччахьна тӀе а кхаьчна хилла. ТӀаккха хӀокхеран дин дохош долу дин дохьуш баьхкина ма бай тӀаккха и кегий нах. ХӀорш делий дуккха а бу бохуш бу, хӀокхара бахка а баьхкина Дела цхьаъ ву баха. ТӀаккха и муха мегар ду церан? Магуьйтур ма дац цара и тӀаккха. ТӀаккха оцу Дикъиянос волчу цо уьш и кегий нах хьа а кхайкхина, аша лелориг хӀун ду, аша беш болу кхайкхамаш хӀун бу, иза важа бохуш церан юкъахь къамел хилла. ТӀаккха хӀокхара шаьш Дела цхьаъ веш ду дуьйхьна, и воцург кхин Дела вац аьлла хьахийначу хенахь, тӀаккха хьалха хӀокхара лелочунца и догӀуш доцу дела хӀокхо царна кхерам тесна. И шаьш лелош дерг дуьйхьна Ӏаддита, аша лелош дерг хьашт доцург ду. Вай цхьа Дела хуьлийла яц бохуша, и шайн дин чӀагӀдан гӀерташ, тӀаккха оцу юккъехь нисделла цуьнан кхин цхьана походе ваха везаш хилар. Цо хан елла оцу кегийчу нахана. Ша юхавале, и шаьш дуьйцуш долу къамел цунах юхадовлалаш, и Ӏаддиталаш, я дуьйхьна ша лазаме долу Ӏазап хуьлуьйтур ду шуна аьлла, цо кхерам тесна хилла царна. ТӀаккха и къамел хилла церан уьш дӀасабевллачул тӀехьа, и кегий нах а вовшахлахь дага а бевлла, цара хӀун барт бина, оцу шахьар чуьра ара а девлла дӀагӀур ду вай. Ай, шайн динан хир долуш долу питана дуй, шайгара и дин, и Дела цхьаъ вар шайгара дӀадоккхур болуш болу кхерам, оцу паччахьо шаьш дайар болу кхерам, шайн динах галдовларна шайна хила йиш йолуш долу питанах болу кхерамах довдур ду вай аьлла, оцу шахьар чуьра ара а бевлла дӀабахана, цхьана хьегӀа чу бахана уьш, пещери чу а бахана, оцу чохь царна 300 шарахь Дала субхьанаху ва таӀала набарш кхетийтина, юха цул тӀаьхьа уьш денбина бохуш долу дийцар оцу суратан лаьцна чохь хьахош ду иза. Эцу аятехь, оцу 10 аят юккъехь деана дуй, 10-гӀачу аятехь и церан дийцар долош хьахийна аят деана долу дера. ДӀогахь уьш оцу паччахьан зуламах, шаьш дайар питанах, шайн динан хир долу питанах бойда хилла, оцу хьегӀа чу а бахана. А хӀокхахь Даджал гучуваьллачу хенахь, и 10 аят цуьнан дуьхьал дешарций, оцу 10 аятций деша а доьшуш, Дала хӀорш оцу Даджал питанах, шайн динах галбовлар питанах ларбар цуьнца оцу бахьанинций доьзна хила долун дела, цундела а далош ду аьлла, Ӏеламнаха иштта туьду иза. И 10 аят дешар хӀун бахьана ду те, Даджал дуьхьал нисвеллачу хенахь, тӀаккха цунах хьалхавоккхур волуш аьлла хаттар кхолладелча, и бахьанаш дуьйцу цигахь. Цигахь кхин хьехош масийтта бахьана ду, хӀинца уьш дийца вай хан хир яц, вай кхунах дерг дерзор ду хӀара Ӏимран ибн Хьусайнс бохучо дийцина долу хьадис даларций, Пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллама элира: «من سمع بالدجال فلينأ عنه», аьлла цо. Даджал вуьйцу шайна хазахь. Ай, вай, масалан, Ӏаш долуш, Даджал гучуваьлла, лехо Нохчийчу кхаьчча аьлла, и вайн хезнехь, иза Даджалах гена валийла аьлла цо иза. Водийла и аьлла ду цунах. Ай, цуьнан дуьхьал нис ца вала массо а бахьана леладойла. فوالله, Пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам бохура, Делан чӀагӀо еш бохуш ду хӀара. فوالله إن الرجل ليأتيه. Стаг вогӀур ма ву боху оцу Даджалан. وهو يحسب أنه مؤمن. Цуьнан ша Делах тешаш муъмин ву аьлла шен дагахь хьесап деш волуш и шен. Со ма ву Делах тешаш, Дела цхьаъ веш стаг аьлла, и ша шех бӀобулуш волуша, оцу Даджал волчу тӀегӀур ву и бах. فيتبعه. ТӀаккха тӀаккха цуьнан тӀаьхьа возур ву и боху. مما, хӀунда Ӏала, مما يبعث به من الشبهات. Оцу Даджало гойтуш долуш долу шубухӀаташ олу-кх цунах, цхьа бакъдолчунах, бакъдоцуш, бакъдолчунах тера долуш долуш волу хӀуманех, цхьа сомнительный долуш долу хӀуманашций, цо царна оцу адамашна шен мотт лебар хилийла иза, я цо шена делла долуш долчу говзаллеххий, цо нахана гойтуш долу даккхий хӀуманаш бахьана долуша, хӀара-м Дела ца хила йиш ма яц аьлла хетар де, хетта, хийла стаг бусулба стаг ву бохуш верг галвер ву боху цунна тӀаьхьа ваза. فوالله, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, валлахӀи, стагана ша дуьхьал муъмин ву аьлла хьесап хир ма ду цуьнан. Цуьнан дуьхьал и нисвеллачу хенахь оцу Даджалан тӀаьхьа возур ву иза, цо гойтуш долу хӀуманашех Ӏеха а велла. Мел доккха хӀума хила дезаш ду и тӀаккха. Дала субхьанаху ва таӀала лардойла вай цунах. Амма боху, нагахь хьуна доьгӀнехь, хьо иза Даджалан дуьхьал нисвалар хьуна доьгӀнехь, ай, эхь цкъа дуьххьара ма леха цуьнан дуьхьал нисвалар. И веана аьлла, дӀогахь ву аьлла хетахь, ведда вахана, цо хӀун дуьйцу, цо хӀун боху, хьажа гӀур ву со аьлла, ма гӀо боху ду иза. Амма хьо цуьнан дуьхьал нисвелли-кх боху, тӀаккха فليستعن боху кхо. Ахь хьайна Делаца гӀо лоцийла, цуьнан питанах хьеха ца вала. Тенца хӀун дийр ду ахьа? Оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина долуш долу и дуьххьара Суратул Кахф юкъара 10 аят дуй? И 10 аят ахь дешарций. Ахь уьш дешахь, Дала субхьанаху ва таӀала оцу Даджало мел чӀогӀа инзаре цо хӀуманаш гайтахь, оцарах хьо Ӏеха ца волуьйтуш, Дала хьан ийман лардийр ду хьуна боху ду иза. Дала субхьанаху ва таӀала оцу массо а питанах, оцу Даджалах, оцу Даджалал кегий долуш долу питанашех Дала субхьанаху лардойла вай. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.